Naam, hadza bermula daripada amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Dua ayat ini daripada penghujung daripada suratul Baqarah, kata baginda Rasulullah, yang membacanya di waktu malam kafatahu, akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dua ayat ini. Maksudnya apa? Dicukupkan kepadanya daripada segala apa yang ia inginkan. Dicukupkan kepadanya dengan dijaga daripada segala perkara yang membahayakan. Dicukupkan kepadanya daripada qiyamu al-lail. Artinya apa? Ini ayat kena dibaca setiap malam. Bila mana diartikan dengan ketiga-tiga tadi, apa arti kafatahu? Dua ayat ini mencukupkan kepada pembacanya, mencukupkan ke atas segala keperluannya, apa yang diperlukan akan cukup, dicukupkan dengan dipelihara daripada segala bahaya, dicukupkan daripada qiyamu al-lail, yakni kalau terlepas malam itu daripada qiyamul lail, dengan membaca ayat tadi seakan-akan dia melakukan qiyamu al-lail. Kalau yang dimaksudkan salah satunya adalah dicukupkan dengan membaca ayat itu daripada qiyamul lail, bermakna kita diperintahkan untuk membacanya pada setiap malam, karena setiap malam kita pun tidur. Faham dong? Walihada digalakkan membaca ayat ini sebelum tidur. Hada. Naam. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah ayat yang sebelumnya. Allah berfirman, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Milik Allah semua di langit dan juga di bumi. Apa saja yang kamu buat secara terang-terangan dan kamu simpan di dalam hati dan perasaan, Allah catat. Maka sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, mana di antara kami yang mampu mengawal hati dan perasaan ini daripada perbuatannya? Terkadang dalam hati ini terkeluar kata-kata yang tak elok, perasaan yang tak elok tanpa disengaja. Adakah yang itu juga akan dinilai dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sementara kita tidak mampu mengawal perasaan kita? Kullifna bima la nutiq. Ini adalah satu taklif, satu arahan dari Allah yang kita tak mampu. Maka Nabi SAW mengatakan kepada mereka, kamu jangan menjadi seperti Bani Israel. Ketika diperintah oleh Allah, mereka mengatakan sami'na wa asayna. Kami dengar tapi kami tak mahu patuh. Tapi katakanlah sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuh. Maka mereka para sahabat mengatakan sami'na wa ata'na. Turun firman Allah, la yukallifullahu nafsan illa usaha, sampai akhirnya, atau dua ayat amanah Rasul sampai akhirnya, memansuh hukum pencatitan perbuatan di dalam hati. Jadi apa yang ada dalam hati yang awalnya dicatat, dimansuh, tidak dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam ilmu ulumul Quran namanya ayat itu mansuh hukumnya, tapi ayatnya kekal. Hukumnya dimansuh, ayatnya dikekalkan. Untuk apa? Ya kalau dibaca dapat pahala. Yang kedua, bagi mereka para arifin, kalaupun dosa yang ada di dalam ini yang awalnya dicatat tapi dihapuskan dengan tidak dicatat, mereka juga merasa malu kepada Allah dengan memiliki perasaan dosa di dalam hatinya, walaupun tidak dicatat sebagai dosa, tapi Allah tahu. Yang mereka risau bukan dosanya saja, tapi malunya mereka kepada Allah bila mana didapati dalam hati hambanya perkara-perkara yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ini mura'atil khawatir, menjaga memelihara perasaan yang kalau dilihat oleh Allah, Allah tak senang maka dia pun malu. Hatta tak dicatat. Faham tom? Hada muqabalatullah bil haya, menghadapi Allah dengan perasaan malu. Gerak. Hadis seterusnya, Dan digalakkan seseorang bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, salah satunya adalah bertawassul dengan ayat ini. Karena dengan dua ayat ini Allah akan mencukupkan segala keperluannya. Maka hendaklah bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca ayat ini, bahagian daripada wasilah untuk mendapatkan kabulnya doa. Gerak.